الساعه часы ساعه часы الساعه часы الدراجه велосипед дорожа велосипед الدراجه велосипед الباب дверь باب дверь الباب дверь علبة الطلاء краска может علبة الطلاء краска может علبة الطلاء краска может الإطار портретная рамка إطار портретная рамка الإطار портретная рамка سلم المهملات мусорное ведро سلم المهملات мусорное ведро سلم المهملات мусорное ведро النرد кости نرد кости النرد кости المزهرية ваза مزهرية ваза المزهرية ваза الزر кнопка زر кнопка الزر кнопка المهملات мусор مهملات мусор المهملات мусор الرسالة письмо رسالة письмо الرسالة письмо المقلة кастрюля مقلة кастрюля المقلة кастрюля الإبرة игла إبرة игла الإبرة إغلا أوراق اللعب игральные карты أوراق اللعب игральные карты أوراق اللعب игральные карты الكاس стакан كاس стакан الكاس стакан الصندل صندلي صندل
Сандали. Ассандал. Сандали. Кудр. Сковорода. Кудр. Сковорода. Кудр. Сковорода. Аль-куб. Чашка. Куб. Чашка. Аль-куб. Чашка. Аль-макля. Сковорода. Мукля. Сковорода. Аль-макля. Сковорода. Ас-сахан. Тарелка. Сухан. Тарелка. Ас-сахан. Тарелка.